Сабанты Валерийы равдыст «Ближе к звездам» байгом уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы наукон чиныгдоны фыццӕгӕм августы. Экспозицимӕ бахастой 80 куысты. Уыдонӕн сӕ иу хай баст у астрофотографиимӕ. Куыстытӕн сӕ дыккаг хай «Путь к вершине» ӕвдыст цӕуы ӕрдзы рӕсугъддзинад. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Сабанты Валерий трагикон ӕгъдауӕй фӕмард Цъӕйы. Хъавыд Цъӕй хохмӕ схизын. Ӕрыгон къамисӕджы равдыст фенын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр.